O, Giselle, happy birthday na. Ano. Dali, yan. Ano ba yan? Halika na. Adiri, andun na yan. Baliw talagang si Johan. Ano ba? Ano lang eh. O, game na. Happy birthday na, be. Test, sindihan na yan. Para makain na. Oh, go. Happy birthday na, be. Sindihan natin. Ano ba eh? Sige, tata. Ay, naku. Dahil na ba, pinaghirapan natin yun eh. Oh, dali na. Yan na. Happy birthday. Sige na, go. Happy. Ay, naman. Bakit naman ito? Happy birthday to you. No. Laking apoy. No. Hindi mo. Lumapit ka, Giselle. Happy birthday. Kulit, go. Ang garo, parang